Horas marita saluhut na damang dainang hurian na holongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata nagabi jamita dihita di tanggal 8 September 2024. Imana tersurat di Markus 7 ayat 24 sah Rodi ayat 37. Markus 7 ayat 24 sah Rodi ayat 37. Ujahum ma tuhita saluhutna. Dungi borhak ma ibana sian ilaho tu luat tirus. Jadi dipongoti masa da jabu naing ma unang tarboto i di rohana. Alai dang tarbahet sa buni. Edang piga dan dibegi sada inaina baritana partot dina hudar do boruna gabi Roma ibana marsinggang tujolona parbigu do inai sian bangso Siro Pinisia jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna alai ninna do mangalusi loas jolo busur akad danak aidak tama buaton si panganon ni akad danak lahu madabu hocca tujolo ni akka biang alai ninna inanai do mangalusi ido niat Tuhan alai do hok do akka biang na ditoru ni mijai mangalang na pinapisik kon ni akka danak gabi di dok matu inai alani hatami laho maho nungaruar si polisi sian borumi laho matutu nasida muli gabi jupaksa maborunai modom di podomanna nungaruar si polisi dungi borhat majisus muse sian luat tirus laho siat Sidon sahat tu tao Galilea mamulus siat tonga-tongan ni luat si 10 huta jala dibuang matujolona sahalak na nengel huhut mangungu gilik-gilik maibana asa dia pehon tangan na tusi jala dibuang maibana tu nasuhi holang sian na toropi nizulukom ma jari-jari na tu pinggol ni halaki dungi marsiti jorma ibana laho majama dilana laus manaili ma ibana dopak gijang parhosa gudang ma dungi didok matu ibana hebata nama dok muka ma jadi muka matu tu parpineganna har ma nang iho ni dala dilana gabi tikosma pakulingna jara di bawai man nasida unang di bawa-bawa tu halak alai lam dis orai lam gugu manasida memarita hocca jadi longang situ manasida nin nama nunga dengan saluhut na dibahin ibana gabi mabinegido akana nengel jalan nama ngungu gabi makatai dibahin ido yang go sahatna horas madita saluhutna damang dainang hurian na holongan di bagasan Kristus Yesus sude dorahita makalo mohon lasni roha nasihat Tuhani molo didok lasti roha rupani lasni roha na songo dia do na tahalo mohon diganup hita na persia tu ibana ido bahen marhiti turbukon nal-nallu di bateri dahon masing-masing punya nilai tersendiri. Arung do HP nilai khusus sian hazol maun sian hadirion laho makanguluhon hatan di debata. Ido ubahin sidapot solu do naro sidapot solu do naro lapatan na unang dipaksa ahape na masa dihita kamanggot tamunan ang hurian en olongan mapakkohon las ni roha manoni ikon ido na adong di baga sa pamikirot
jalan naga berumiko do hatane debata, jalan na umarga do hatane debata, sia sude na taula diganup akka paru lauta. Los do mutusima akamang bertamu nanang hurian nolongan di bagasan Kristus Yesus. Sasitong na macay baga do haturangan diturbukon. Moron ni karati-hati honak nyani na perjulo songo buru kanaan. Na pedua hosongon halak nanengel huhu mangungup. Suku-suku madihita akamang bertamu na ina. Yado talehon hepeng tuna nengel manang tuna mapitung. Contoh kecil manuai ngona kamang bertamu nena boido rata parwahon asugari malau hita tu piga-piga ingana rupani contoh manang natu bajak manang natu tempat pemandangan rupani seadung do akasi songoni yaru terbuka rohata lahu mangalehon akan narikoti tu ibana songon nasida namar haperluan tu diri na sendiri behado hita laho mangalapati. Saya adong manyan ang koroha akka pambahinan nauli na denggan na talehot tu akka na perlu songo dongata ati pe kurangan nasida marhite mamatang nasida. Damang dainang hurian na nalungan di bagasan Kristus Yesus sumat turoha si songondido na mangojar sadaina sian siro Fenisia ro marsinggang tujulo ni Yesus asa di bamalum boruna dari dongane to dinahudar ro ibana asa di bamalum jo borukon nina. Luar biasa mulut aparwahon marite turbukon marite ayat 24 sahak ro di ayat 30 tohoro HP molo di pangmatusio dohot ada di bangso Yahudi dohono ma ina taun halak nasum tumada debata jaradang bolas persidohot di akapal seorang dohot halak Yahudi alai rupani akamang bertamu yang hurin ruangan uju borhat Yesus tulua tirus hal na paling luar biasa di bahen nasida di jauh Yesus hita lau paraton holong na itu dia portibion tu sudi bangso dohot home lapatan anak ngani ngahudok marhiti patujulun ni jamita asal lambar gugu hita laho mamuji doho pasang apa guar ni debata asa tarsar tu sadok portibion asal lam tugu hapur seota lumowi ma tu halak na gabe sada poin penting di kanup hita na porsia alai memang di padaridaho do di zona kamang do tamu ng hurian na nolongan daw sikop holan habaranio dohot do nang lumobi haporsiaon na sitong na manubuhon pos ni roha dohot turu ni roha di pasangap ibana di bata marhite na marsinggang ibana di jolo ni Jesus murata parwaho di ayat 26 manosa situturo bangidoan nih di dosa kamaulon na pinarukilon nih asa molo adong na masa arsak si taono parukilon dalam na duminggam may molo rohita matapoton di bata ya do songonia kamang do tamu yang hurin na nolongan di bagasan Kristus Yesus di sada huta adong masahalag ina na betul-betul persea tu di bata ada kya hatinggalan na sida di parminggu di pertanyaan di PHD bahkan dakya nasida manulak jok do ibana terus ro ala adong di bagasa pamikiron na wala Jesus do HP na mangulu di hadiryokku
Alai ujuk ni kamang bertemu nenang huri nenolongan Roma tong namasa tu ibana namasa naborat nama cek duk di ahap nasida itur galima atong harwao nang tong di nasida pitor adong matong di bagasa pamikiran tang mararga bede bata damang dai nang huru yang nolong di bagasan Kristus Yesus puasa songoni ina ni huriyai contoh nakingani songo sahalak inai tiki so adong namasa las rohana hira nasitong do debata di nguduna alai dukoro baru kiloni hira naso mararga debata di nguduna tudu sana kesokon songoni do akamang do tamunenang na jojut tak adupi jalan na jojut taulahon alaniaha dang maporus sita tu debata dang maporus sita tu debata hape tabo tu do debata mangoropuhi arsak sahala jolma alai ikom maporus do tu debata ido nani alomon ni debata tu kita dang apolo dau kamang lu tamuena dang nasa tulu Jesus tu pangatusioni alai asa tarida do hinauli ni haporsiaon asa taruli do haporsiaoni di paropuani sinakngani ala nasa haporsiaon ma nagabi pulin toktong do majalo manang mangido na tingkan si debata jala laos tabayuti makamang do tamunena hurian nolongan sian alus na nilehon ni Jesus di bagasa turpukon ya ayat 20 sia tarida mana arga situtudo HP haporsiao tai haporsiao na dugu toktong di arga hod debata haporsiao ni para puanon sada tirua di hita haporsiao na dugu jala mardong aturu ni roha jala seret ni roha jupangan alusita siat debata luar biasa dada hola pangidua tai na naing alusan ni debata alai doho do nang dalan ni harrota lapatan na mulu di hati Indonesia sungguh dia do hita lau mangulahon bagaimana cara kita untuk melakukannya apa yang bisa kita buat untuk Tuhan kita sudah sering meminta kepada Tuhan haruna buih terbaik kita kamang letam menyenang alamat gugus itu dulu wason di Yesus lahu palalau mentod di nahudar olah di do ibana nungar ruar si bolusi gabi ruar do labatan nadang dia bahati jarak ingana doho partikian nasa wason di debata dada holan hama melum ni buru ni ina nasian siro Venesiai nanaing patudu honon ni Yesus laos di sido akamang do tamunenang tabuna na marhuriai di batu ba Jesus do halongangan alai ujuk nai di lehod do songot silas ni roha ido ubahen dada holan pamatak tai di pamalung alai doho do sude rumang ni parmolota lam bagak lam une dohot lam bagi asa bisa luhut pabahenatta buhi tatu mangihon hatan di debata di paholang namar sahiti sian natorobi alai nanaing takas botot takamang rotam menang marsaur mahita tu debata unang lupa hita unang jot lilu hita alani hapor syauta ido ubahen bagas aturangan diturpukong jala ido nanaing si parati-ati honota asa songon marhite tulu ayat tulu pati hepata muka mahita lahu mamuji doho pasangapod debata dada holan alani artani portibi nanaing buatut tak kamang dotamu nenang alai pakkaholongion ni Jesus ido tu ganup halak nam mangadupi hamaolon doho si taunon
Alemar gugus itu tuh hatan di dewata manguka nasa dosa. Alani tabai masongon na binahin itu Jesus maka holongi halak nagali naso dia marhide holong na pinasahan itu Jesus. Saya marmulia mahatan di debata di tunga-tunga kamang do tamunenang horas madihita saluhuna.